Pamiarsa, pinaka eedan puncak karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Desa Adat Tangkas, Kabupaten Klungkung, kamargiang upacara mapapada walungan sane kaanggen ring pamargin caru tawur gentuh, nemoning rahina Saniscara Kliwon Landep ring tanggal 21 Desember. Mapapada walungan ring rahina Sukra Wage Landep, rahinane dibi, taler kamiletin olih panyatusan krama Hindu sajebag Bali ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Desa Adat Tangkas, Kabupaten Klungkung. Mapapada walungan sane kaanggen ring pamargin tawur gentuh kamargiang nemonin rahina Saniscara Kliwon Landep tanggal 21 Desember, kamiletin olih panyatusan krama Hindu sajebag Bali magenah ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu. Wewalungan caru sane kaanggen ring upacara tawur gentuh ring Pura Dang Kahyangan Gandamayu luire bawi, petu, penyu, kidang, angsa, kambing, bebek, kebo, ayam manca, sampi miwah asil jagat sane tiosan. Mapapada walungan puniki kapuput olih tigang diri sulinggih, inggih punika Ida Pedanda Wayan Kertayoga saking Griya Panji Buda Keling, Ida Pedanda Putra Batu Aji saking Griya Batu Aji Akah, miwah Ida Pedanda Karang Putra Keniten saking Griya Satria Klungkung. Ketua 2 Bidang Upakara Karya Agung Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Ida Bagus Arga nlatarang, upacara mapapada puniki kamargiang antuk nyuciang ring sajeroning sarwa walungan sane jagi kaanggen ring pamargin karya agung sane magenah ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu. Kawentenan wewalungan punika kasuciang raris kaanggen caru sane mapangapti mangda sajeroning atman wewalungan sida mawali malih antuk nincapang undagan ring sekala. Upacara inucap ngamolihang dahat uratian saking krama sane rauh antuk ngamiletin upacara mapapada. Karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu naenin kamargiang daweg 37 warsa sane lintang, ring warsa 1982, ritatkala Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu puput kabecikang, sasampun katibenin erupsi Gunung Agung ring tanggal 23 Oktober 1963, sane ngaonang wangunan plinggih utama taler wantah wangunan apit lawang sane nenten kakeniang. Selanturnyane, pawangunan pura kamargiang malih duk warsa 1976. Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu puniki kawangun olih Ida Dang Hyang Dwijendra kasarengin para okan Ida. Katarkayang pura kawangun duk warsa Saka 1398 utawi 1976 Masehi. Itu adalah suatu pembersihan, kemudian memberikan doa kepada pewalungan atau hewan-hewan yang kita pakai korban suci, utawi tawur. Nah, mapada artinya pada istilahnya memberikan sama, sehingga nanti roh dari hewan ini akan menuju ke tingkat yang lebih tinggi. Makanya tadi ada mapurwa daksina, itu dari arah timur ke selatan, diputar tiga kali mengelilingi pelinggih, itu artinya meningkat ke vertikal, nanti roh daripada hewannya akan meningkat dari binatang bisa menjadi tingkatan yang lebih tinggi. Kemudian untuk besok akan digunakan tawur. Nah, hari ini akan disembelih untuk digunakan korban suci sebagai sesajen dalam tawur. Nah, itu ada pewalungan, ada berupa kebo, kemudian banteng, kemudian juga petu, kambing, kemudian babi, ayam, itik, angsa banyak. Kemudian yang terakhir, yang satunya adalah menjangan. Nah, ini sesuai dengan pengider-ider, di mana posisinya sudah ditentukan. Mapapada wewalungan raris kalanturang antuk ngamargiang upacara memben utawi nyuciang samian sarana upakara raris kalanturang antuk ngamargiang tawur gentuh, melaspas, mendem pesukulan, miwah mupuk pedagingan ring rahina Caniscara Kliwon Landep tanggal 21 Desember. Upacara melasti ka Segara Klotok kamargiang ring rahina Sukra Umanis Ukir tanggal 27 Januari warsa 2020, miwah pamargin puncak karya ring tanggal 31 Desember 2019. Manggala Prawartaka Karya, Ida Bagus Oka Gunastawa mapangarsa majeng samian krama Hindu ring Bali wiadin Nusantara, mangda prasida antuk ledang ngamiletin ring sajeroning pamargin upacara karya agung puniki, antuk ngamanggihin Bali sane ajeg miwah kasukertan Nusantara. Tim Liputan Bali TV.